Ҫӗнӗ Шупашкарти Григорьевсен ыйхине каҫхи хӑна татнӑ. Хваттере алӑкран мар вентиляци шӑтӑкӗнчен кӗнӗ вӑл. Ҫапла майпа ҫурт мӑйрине анса кайнӑ тӑмана ҫӑлӑнӑҫ тупнӑ. Григорьевсем ҫурҫӗр хыҫҫӑнхи 3 сехетре шӑв-шава пула вӑранса кайнӑ. Кухньӑра япаласем ӳкни, тем ванни илтӗннӗ. Вӑрӑсем кӗмен-ши текен шухӑш та ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та Дмитрий юлташӗсене чӗнсе илнӗ. Пӳлӗме кӗрсен тӑмана пулнине курах кайнӑ вӗсем. Кухньӑна вентиляци шӑтӑкӗнчен лекнӗ иккен вӑл. Ирхине кайӑка Шупашкарти Николаев паркӗнчи Ковчег зоокӗтесе илсе килчӗҫ вӗсем. Кунта ӗҫлекенсемшӗн хулара тӑмана тытни кӗтменлӗх пулмарӗ. Ку пӗрремӗш тӗслӗх мар иккен. Уҫӑ балконсене кайӑк-кӗшӗк лекни пулкалать. Хула таврашне тӑманасем апат шыраса килеҫҫӗ. Ҫутӑлнӑ ҫӗре хире е вӑрмана тухса каяйманран пытанма васкаҫҫӗ. Ҫак тӑмана та ҫурт мӑрйинче хӳтлӗх тупма хӑтланнӑ-тӑр. Ковчег зоокӗтес ӗҫченӗсем кайӑк сывӑ, ҫунаттисене хуҫман теҫҫӗ. Ахӑртнех вентиляцире вӑл пӗр-ик талӑк пулнӑ, ҫавӑнпа имшерленнӗ. Ытти енчен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалла мар. Ҫавӑнпа паян тӗттӗмленсен кайӑка ирӗке кӑларса ярӗҫ.